La oscuridad a solas siempre produce miedo. Se transforman las ideas y ya no es uno el que mira ni el que piensa. Anoche delineé tu figura con el humo del cigarrillo. Y eso que a mí no me gusta fumar en la oscuridad. Pero te deseaba tanto que tu ausencia me llevó a pitar con ganas. Tramo a tramo, bocanada a bocanada, como si recorriera con mi boca tu cuerpo. Por rara cosa de la percepción, tu perfume se instaló justo en mis ganas de morderte. Jamás pude hacerlo. Ritual de todo enamorado calentón. Tampoco pude llevarte de la mano por las calles de mi ciudad. Salvo la noche en que, disfrazado de amigo, mis manazas se devoraron las tuyas en plena Corrientes y Callao. Yo me sentía un campeón. Sé que te reirías si supieras de esto. Pero es mi historia. City y barrio, calculadora y pelota. Sueños de papel, expresión de deseos, tiempos de sedas, oscuridad nuevamente, otra vez fumar. No puedo escribir como antes. Detuviste un tiempo, aunque suene burdo. Sé que la fantasía se fue con vos y eso me duele más que tu propia partida. Habrá otras mujeres. Tendrás otros hombres, pero a los sueños que no se les da una puntada final, quedan horadando en el fondo. Entonces ellos crean esa oscuridad que asusta, que inmoviliza la creación, que deshilacha la decencia y aprieta la propia muerte. Estoy convencido que la oscuridad contiene a todos los sueños no resueltos. Y aunque se tenga una mujer a mano, o sea conveniente, nadie puede sacarte el aguijón de un sueño perdido. Tranquilamente podría echarte las culpas de todo lo que me pasa. Vos pasás a formar, y de manera irremediable, parte del oscuro paquete que cargo desde chico, y que lo alivianan mis comidas de uñas, o algún pis perdido en la infancia. Desde que no estás, la oscuridad es insoportable. Fuimos tan embaucadores con nuestra propia vida, corriendo detrás de horarios invisibles a la gente común, patinando en oscuras cenizas de sal y pimienta, madrugando a las pasiones. La verdad gambeteaba la mentira en una avenida de chistes ácidos y salidas geniales, mientras el amor golpeaba a las tres, tu puerta o la mía. El cigarrillo se consume. El sueño que no llega. Noche de evocación. Tus ojos sí que sabían los códigos. Te sonrojarías si supieras lo que estoy pensando. Mi cuerpo también extraña. De pronto aparece la imagen de tu maravillosa boca, pegada a mis ganas, relatando el párrafo con el que voy a comenzar mi mañana, mientras el cigarrillo se estrella en el cenicero.